Rizky Ahmad asik. Rizky
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizki amat asik.
amat asik. Rizky amat asik.
asik. Rizky Ahmad asik.
amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizky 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 amat asik.
Rizky amat asik. Rizky amat asik.
Kiamat asik.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
Meski amat asik.
asik. Rizky Ahmad asik.
amat asik. Rizky amat asik.
Asyik. Shollian ala Nabi Mustafa wa alil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwidiha mahwiyah tuqaribul aqsa billadhi mujazi wa tabsutul badladhi wa indazi.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik. Rizky amat asik.
Musallian ala Nabi Mustafa wa alil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nahwiyah mahwiyah tuqaribul aqsa bilafdin mujazi wa tabsutul badlati wa injazi. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki Musallian ala Nabil Mustafa wa alil mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi alfiyah maqasidun nahwiyah Rizki amat asik. bilafdin mujazi wa tabsutul badlati wa injazi.
amat asik. Rizky amat asik.
amat asik. Rizky amat asik. Rizky
amat asik. Ya qasidun nahwi fiha mahmiyah qaribul aqsa billahi mujazi wa naqtudul badlani wa'dil mujazi dua taqtadir nidammi ghairi suqti fa'iqatan alfiyatan mimudi wa huwa bisabtin kain tafsila mustawji usana ya jamila
Rizky Ahmad asik. Ya qasiduna nahwi fiha mahwiya qaribul aqsa billahi hujazi wa naqtudul badlani wa'idul mujazi dua kapakadan widammi ghairi suhti fa'iqatan alfiyatan limuti wa huwa bisabtin kain tafdila mustawji usana ya jamila. Rizky Ahmad asik.
asik. Hukmi walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqbidi hibatin wa birahmi walahu fi darajatil akhirah. Rizky Ahmad asik. Qala Muhammadun wa maliki Ahmad Rizky Ahmad asik. Musalliyan ala Nabi Mustafa wa alihi mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwi biha mahliyah tuqaribul aqsa billadhi mujazi wa tabsutul badladi wa injazi. Qala Muhammadun wa maliki Ahmadu rabbillah khairu maliki Musalliyan ala Nabi Mustafa wa alihi mustakmilina syarafa wa asta'inullah fi afiyah maqasidun nahwi Rizky Ahmad asik. billadhi mujazi wa tabsutul badladi wa injazi. Rizky Ahmad asik. Rizky Ahmad asik. Rizky Ahmad asik. Hukmi walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqbidi hibatin wa birahmi wallahu fi darajatil akhirah.
Rizki amat asik.